Анисия Владимировна кыргыттарын кытта айар-тутар хоһугар өрүү иис-уус абылаҥнаах эйгэтэ үөскүүр. Бары бэһис кылаастан иннэни, кыптыыйы туппут кыргыттар билигин талбыт таҥаһы бэйэлэригэр тиктэр кыахтаахтар. Холобура, Вика Аржакова былырыын айбыт көҕүөр ойуулаах худиларын быйыл ханыылыы таҥаһынан өссө хаҥатар толкуйдаах. Аан бастаан биһи худи оҥорохпутун баҕарбыппыт, онно ол худиппытын сахатытаарыгыммыппыт. Ол иһин техника квилтинтиэн тутааччыбыт. Хас да слойдаан ууран орнамены үрдүгэр түһэрэбит. Оттон Дайаана Боярова Изанит диэн тус бэйэтигэр сонун ньымаҕа ылсан, дьиэтигэр анаан эмиэ дьүөрэлии ханыылаах буолуохтаах хараҕар ойуулаан көрөр кэрэтин айа сылдьар. Оҕуруонан тугу эмит оҥоруохпун баҕарабын. Онно то маннык сыалай үс хартыына оҥоруохпун баҕарабын. Дьиэҕэ интерьерга декор курдук буоларын гына. Бастаан кыра эрдэхтэринэ улаханнык кыһамматтар, онтон арыычча улаатыыларыгар уже өйдүүллэр. Бэйэтэ оҥоруон баҕарыан наада. Тугу эрэ хайда эрэ гынаҥҥын онно тиэрдиэххин наада. Оччоҕуна кини тугум ол телефону ийэм бартын уннар уннан тугун оҥоруон сөп диэбит. Школьный бизнес инкубатор арыллыбыта дии. Ол онно ийэн интэриэһиргээннэр билин бисердыыр оҕолор ийэн онно хаччы киллэринэллэр. Уже кыра кылаастан интэриэстээх буолаллар. Айыллаана Большакова, Вика Аржакова, Нарьяна Бестинова айбыт коллекцияларынан дьоһун түһүлгэлэргэ кыттыбыт, ааҕыыларга биһирэппит кэпсээннээхтэр. Нарьяна бу үс толору комплегы бэйэтигэр уонна ийэлээх аҕатыгар анаан үөрэҕин быыһыгар тикпит. Дьиэбэр тигэргэ бириэмэ суох, а так оскуолаҕа кэлэн тигээччим. Тигэр эйиэхэ тугу биэрэрий? Тоҕо тигэр? Интэриэһинэй баайы туох киһи тугу хайыннарар воображениетын игин. Саҥаттан саҥаны баһылаан сатабылынан байан иһэр уонна ол билиитин оҕолорго тиэрдэр Анисия Кириллина уонна Анфиса Слепцова Манчаары оонньууларын көрсө Таатта үһүйээннэригэр тирэҕирэн киһи толкуйа, кыаҕа, муҥура суоҕун көрдөрөр саҥа коллекцияны айан саҕалаабыттар. Тааттаҕа буллана, оҕус обраһа буллана хороҕонньорго баар эбит сөп. Хотойбут Өксөкүлээхтэн таххар, Өксөкү хотой. Онно талах курдаах уолбут, аал лук маспыт, уонна Таатта үрэх бар булуктаах. Ситиэхтээхтэр аха. Бу күннэргэ кыргыттар учууталларын кытта бары болҕомтону олунньуга буолуохтаах технология олимпиадатыгар туһаайаллар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.